Гьединанго бусурбаби, загӀиплъи ккана диналъулъ жагьиллъи букӀи. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, мактубаталда хъвалеб бу: «الجهل يردي إلى الهلاك كثيرا», жагьиллъиялъ чи гьалаклъиялде гӀемер тӀамулин абун. Гьединанго ШархӀу Сиркул ГӀайналда хъвалеб ккола, жагьил чиясул гӀибадат бугила ралъдал карачелабазда тӀад бараб мина гӀадинасеб жо, жиндие чӀеб букӀулареб, жиб хьвагӀелеб букӀулеб. Ниж Сириялда цӀалулеб заманаялъ хутӀба гьабулаго имамас абулеб бу, жинда хӀежалда чи ватанила хӀарамалда жанив гӀарабав, гъос жинда абулеб бугила КагӀба кисеб жуйин анибин абун цебе КагӀбаги. ХӀакъикъаталда гьеб ккола жагьиллъи, кӀвар гьечӀолъи, бусурбабазда кке цохӀо нилъеца тӀубитӀулеб гӀибадат гурунани тӀокӀалъ исламияб диналъул жуго гьечӀебин абун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив витӀарав вуго гӀаммаб куцалъ халкъалъухъе, гьединанго гӀаммаб куцалъ халкъалъухъе витӀарав киниги, кинабниги жо диналъ жанибеги бачула, экономика букӀа, сияса-политика букӀа, гьединанго цоги-цогиха образование букӀа, технология букӀа, букӀараб букӀа, кинабго диналъ жаниб бачула ва исламияб диналдаса нусилъа цо бутӀаги лъазабун, нилъеда лъазе ккола диналдасан бакъ баккуларевлъи. Гьел гӀаммаб куцалъ диналъул бичӀчӀи гьеб ккола жакъасеб къуялъ кинавго чиясе тӀадаб жо. Нижедаго хъван бихьана мунила, мун вугев ватӀаналда тушманасул агент вукӀизе кколарила. Мун вугев ватӀаналда жагьилав вукӀани гӀолила. Дов агентас гьабулелдаса цӀикӀкӀун жо гьабулила дуца, мун вугеб ватӀаналда дуца дур ватӀан биххизабиз. Гьеб жакъасеб къуялъ кӀвар бугелдасан ккола умумузухъа борчӀун кканиги, лъималазухъа борчӀизе тунгутӀи. Лъимал чӀехӀел гӀун ратанани, лъималазул лъималазухъа борчӀизе тунгутӀи. Нижеда цинги кидаго вихьулев ккола цо диналъул вац, васасул васги вачун дов жиб-жиб къуйил вачӀула Бейбулатовалда бугеб масжидалде, бакъанидаса хадуб дов васасда жумалъизабизе дура ругезда. ХӀакъикъаталда какил досул васасул васас гьаниб призовой бакӀги ккуна, цӀакъ бахъанани жо щвечӀого букӀуларо, амма кӀалибе бурта багӀаргӀечин абун умумуз абухъе вегун вугунани, нилъее жо щоларо. ХӀусейни МухӀаммад ГӀури, къуддиса сирругьу, накълулъараб махалъ нижехъа мавлид ахӀулев ГӀали-хӀажияс бицана. Гьеб заманаялъ коммунистазул заман бугониги, 6000 чи вакӀарун вукӀун ГӀуруве. Цинги ГӀахьвачӀиса вукӀана Мегеж абун жинда абулев вукӀарав бергьарав гӀалимзабасан чи. Дос доба вагӀза абунила. Дос абунила, баракатинги абун, чехьалдеги вегун, стаканги кӀал гьоркье буссизабун лъун, вегун щулеб жо баракат букӀуларин. Стакан тӀадехунги гьабун лъезе кколин, балеб цӀадги жанибе тӀинкӀизе букӀизе, гьуруца бачарабги жаниб бачӀизе букӀиз. Нилъее къварагӀун буго жакъасеб къуялъ регун, будун дибирасда лъан, дос цо-цо кӀи-кӀи жо малъун, мугӀалимусани лъугӀараб махалъ дов васасдаги абула, вогь абун, дов цо пурцихъанас хур бекьидал уцалда абулеб киниги гӀелайин абун, цинги гъоб гурони лъачӀев гъов цогидазул хъатикь лъугьула, букьухъе обработка гьабизе, букьухъе хӀалтӀизавизе товарлъун, букьараб идеологияги гъосде жанибе ула, букьараб терроризмаги гъосде жанибе ула, букьараб цинги цогидаб хварабги гъосда жанибе ула, щегъов ккула лъикӀаб сосуд, букьа-букьарас букьа-букьараб жанибе тӀезе жиб къачӀан эбел-инсуца кьулеб. Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги.